Or we're gonna have to make new ones. מורי ורבותי. Not sure it's. Isn't this so good? Is it so good? Yeah? זען עפעס. אקעי, איך האף אז ס'ארבעט. מורי ורבותי, ס'איז פרשת שופטים. אונז האלטן די פערדע וואך פון די ז' דנחמתא. אנכי אנכי הוא מנחמכם. באמת, ווען אונז שעמען זיך נישט. נחמה איז א זאך וואס אונז דארפן זייער שטארק. און אונז רעדן וועגן תשובה, אונז רעדן וועגן די קאנעקשאן פון תשובה מיט די ענינים פון די פרשה, מיט די וועג וויאזוי תשובה האט צו טון מיט די ענין פון די נחמה. אונז האבן גערעדט פארשידענע מדריגות אין דעם אין די לעצטע פאר וואכן, פארשידענע פארשידענע נחמות, אין אנדערע ווערטער, ס'איז א גוטע וועג און א אמת'דיגע וועג צו פשוט אראפלייגן רוב זאכן, רוב ענינים פון חסידות, רוב ענינים פון תורה, רוב זאכן וואס אונז לערנען, א גוטע וועג פון זיי אראפצולייגן, א גוטע וועג פון זיי אינקלודן, א גוטע וועג פון זיי פון זאגן א כלל אויף זיי, איז צו זאגן אז ס'איז א נחמה, דברי נחמה, דברי נחמה. ס'איז פשוט א, אונז לעבן אין א צובראכענע וועלט, אונז לעבן אין זייער זייער אסאך צובראכענע וועגן. אלעס וואס אונז קענען רופן תשובה, אלעס וואס אונז קענען רופן חטא אדער חסרונות אדער אלע מיני זאכן, ריחוקים און פראבלעמען, די אלע זאכן דארפן א נחמה, נחמה באמת, אזוי ווי אונז פרובירט צו ווייזן פון פארשידענע פארשידענע וועגן, ס'גייט טיפער פון זאגן מ'דארף תשובה טון, ס'גייט טיפער פון זאגן חיזוק כאילו, נחמה איז באמת א זאך וואס פרובירט צו פותר זיין די פראבלעם, אנדערע ווערטער פרובירט צו זאגן אז ס'איז דא מיט דיך, אז ס'איז אזוי ווי אונז זאגן אנכי אנכי הוא מנחמכם, און די אלע לשונות פון נחמה, כאילו ס'איז זייער שווער, אונז האבן גערעדט דאס אין די ערשטע מאל, ס'איז זייער שווער מנחם צו זיין, ס'איז נישט, ס'איז נישט, מ'דארף האבן, מ'דארף האבן די אין סוף אליינס, מ'דארף האבן גאט אליינס, מ'דארף האבן אזוי ווי א אנכי אנכי, צוויי מאל אנכי. צו זאגן אין די פלאץ ווי דו ביסט, אין די אין די אין די חורבן וואס אונז זענען, אין די חורבן וואס אונז לעבן, אין די חורבן וואס אונז וואס אונז האבן, טרעפן א וועג פון נחמה, אין יעדע סארט, יעדע סארט שבירה וואס איז דא, יעדע סארט פראבלעם וואס איז דא, יעדע סארט צמצום וואס איז דא, פאדערט זיין אייגענע נחמה, פאדערט זיין אייגענע אנפילן די צמצום, אנפילן די צובראכענע כלים מיט די אור אין סוף, מיט די אנכי אנכי הוא מנחמכם. און ס'איז אזוי ווי תשובה, אבער דאס איז אזוי ווי פאר תשובה, אונז האבן גערעדט די וואך באריכות אין אונזער שיעור אויף תשובה, אז די עיקר ווארט פון תשובה, די ערשטע ווארט פון תשובה איז נישט די זאך וואס מען דארף טון, וואס מען דארף טון ווייסט יעדער איינער, האט מען געוואוסט פאר ס'איז געווען די מצוה פון תשובה אויכעט. די עיקר ווארט פון תשובה איז דאס וואס מען קען טון, אז מען קען תשובה טון, אדער דאס וואס ער זאגט עמו אנכי בצרה, דאס וואס ער זאגט אז ס'איז דא א זאך וואס הייסט כפרה, מען קען טרעפן גאט אין די ווי מען איז אזוי אויכעט. דאס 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 איז ממש נחמה, דאס איז ממש א סארט נחמה, ס'איז אסאך הייליגער, אסאך טיפער פון פון דאס וואס מען דארף טון און דאס וואס מען קען טון אפילו, אזוי די די נחמה, די די מציאות וואס איז מיט דיך, צו מען קען יא טון, צו מען קען נישט טון, צו מען טוט, צו מען טוט נישט. איז איך וויל ווייזן איין וועג די וואך, א נייע וועג, א נייע וועג פון טראכטן, וויאזוי מען קען ווייזן די סארט עומק, די סארט מסתרים וואס אונז רעדן וועגן, די סארט נחמה, די סארט אנכי אנכי. און די וועג וויאזוי איך וויל עס אריינלייגן אין די פרשה, מיר לערנען פרשת שופטים, פרשת שופטים איז זייער א גרויסע ליסט, זייער אסאך, זייער אסאך הלכות, זייער אסאך אנדערע ענינים, אבער אויב מען וויל טרעפן, מען זוכט אלעמאל צו טרעפן, אפילו עס איז לאו דווקא אזוי די פשט, אבער מען זוכט צו טרעפן עפעס א. א זאך וואס מען קען טרעפן אין אסאך פלעצער אין די פרשה, עפעס א חוט א חוט וואס גייט אדורך די פרשה, וואס איז אזוי ווי די א מאטיוועטינג פארס אין די גאנצע פרשה, אין אלע פרטית'דיגע הלכות, אין אלע הלכות די הלכות און יענע הלכות, טרעפן עפעס עפעס א theme. און איך מיין אויב מען זוכט א theme, איינע פון די וועגן וואס מען קען ליינען פרשת שופטים, איז עס דאס איז מער די theme, נישט פון פרטית'דיגע הלכות, ס'איז דא אסאך פרטית'דיגע הלכות, אויב מ'וועט טון אזוי, מ'וועט טון אזוי, אבער מער פון דעם. איז עס די די סיסטעם וואס מאכט די הלכות, למשל זיי הייבן אן שופטים ושוטרים תתן לך, שופטים ושוטרים איז נישט קיין הלכה וויאזוי די שופט זאל פסק'נען, ס'דא טאקע הלכות צדק צדק תרדוף, אבער די אפילו די הלכות זענען נישט קיין הלכות פרטיות, נישט קיין הלכות אויב דער גע'גנב'עט זאל ער צאלן, דאס ווייסן אונז שוין על פי רוב. די עיקר אזהרה פון ספר שופטים, פון פרשת שופטים, די עיקר זאך וואס עס שטייט דא, איז די וויאזוי מען שטעלט אויס די בית דין, וויאזוי מען שטעלט הלכות א בית דין, אזוי ווי די מעטא לעוועל פון פון די אלע הלכות, די מעטא לעוועל פון קיום התורה איז שופטים ושוטרים תתן לך, מען דארף שטעלן א בית דין, מען דארף האבן שוטרים, מען דארף מאכן זיכער אז זיי זענען ריכטיג, אז זיי נעמען נישט קיין שוחד, אז זיי זענען צדק צדק תרדוף. און די אלע זאכן, אדער מען זעט שפעטער אין די פרשה, עס חזר'ט זיך איבער אפאר מאל, למשל הלכות עדות, לא יקום עד אחד באיש, מען טאר נישט, מען זאל נישט נעמען איין עד, מען זאל נעמען והיית ודרשת וחקרת היטב, שטייט אויף אפאר מאל מיין איך אין די פרשה אויף פארשידענע אנדערע זאכן. ס'איז אלץ זאכן וואס הייסט ס'איז הלכות סדר הדין קען מען עס רופן, נישט נישט די דינים אליינס, און באמת אויף כל התורה כולה, דאס הייסט למשל די הלכה פון שום תשים עליך מלך, אדער די הלכה פון א נביא, אדער די הלכה פון א כהן, לא יהיה לכהנים וללוים חלק, דאס איז אלץ הלכות וואס זענען לאו דווקא אויף די עצם זאך וואס מען טוט, נישט קיין די לולב זאל זיין אזוי לאנג און די אתרוג זאל זיין אזוי לאנג, ס'איז דא אפאר אזעלכע הלכות אויכעט, אבער ס'איז אסאך מער וויאזוי די סיסטעם דארף זיך פירן, וויאזוי די, מען קען רופן די הנהגה פירט זיך, וויאזוי וואס די זקנים מאכן זיכער אז די ריכטיגע מענטש קומט אן צו די מקלט און די נישט ריכטיגע מענטש קומט נישט אן וכו', די די גאנצע זאך. דאס איז א אזוי ווי א מען קען עס זאגן אזוי ווי די מעטא לעוועל אדער די אין א געוויסע וועג איז די טיפערע לעוועל אין אנדערע ווערטער עס איז דא א תורה עס איז דא פארשידענע הלכות פארשידענע זאכן וואס צו טון און עס איז דא וויאזוי מאכט מען אז די עולם זאל עס טון ווי אזוי פירט מען עס אויס וואס טוט מען ווען איינער פאלגט עס נישט וויאזוי ווייסט מען צו ער האט עס טאקע נישט געפאלגט וויאזוי וויאזוי איז מען מכריע ווען עס איז דא א סכסוך זאל מען גיין וקמת והעלית זאל מען גיין צו די בית דין אין ירושלים זאל מען גיין די אלע זאכן. אז זיי נישט פרטי הלכות, זיי זענען מער כללית'דיגע הלכות, מער הלכות פון די סדר הדין, הלכות פון די אופן וויאזוי די כלל קען מקיים זיין די תורה און וואס מען טוט אין די אלע סארט פעלער. און דאס איז באופן כללי, דאס איז שוין איין וועג וויאזוי למשל, מ'האט גערעדט אפשר לעצטע יאר אדער אנדערע מאל וויאזוי שופטים קאנעקט זיך מיט די ענין פון תשובה, ווייל דאס איז בעצם שוין א ענין פון תשובה, ס'איז נישט קיין ענין פון עפעס א פרטית'דיגע הלכה, ס'איז א ענין פון וואס טוט מען ווען איינער פאלגט נישט אדער וויאזוי מאכט מען אז ס'זאל געשען בפועל בעולם העשיה און בעולם ממש די אלע הלכות, כל התורה כולה. יעצט אבער אויב מען וויל אריין נעמען נאך איין סטעפ אין די אין די פיקטשער און זאגן וואס וואס זאגט עס על פי רוב וואס רעדט עס צו די שופט וואס איז די אויב מען וויל מאכן א כלל פון די אלע הלכות נישט נעמען שוחד און עד אחד און עדים זוממים און נישט מאכן א נביא שקר און נישט קיין די אלע סארט זאכן נישט די מלך זאל נישט יסור לבבו אויב מען וויל מאכן איין גרויסע סך הכל איין גרויסע אזוי ווי א כלל וואס שטייט אונטער די אלע הלכות קען מען זאגן די כלל איך מיין אז די כלל איז וואס עס שטייט אין די ערשטע משנה אין פרקי אבות. הוו מתונים בדין. אנדערע ווערטער, די איינע פון די גרויסע סיבות פארוואס אונז האבן די גאנצע סיסטעם, פארוואס מען דארף א א בית דין און א די אלע זאכן א סנהדרין, צו מאכן דין איז זייער גרינג, עס הייסט מאב דזשאסטיס, זייער שנעל קען מען מאכן, אה מען האט געטראפן דער עובד עבודה זרה שוין געהארגעט. און אפילו די בית דין האט אסאך כשל'ן, און עס איז נישט נאר דאס, ס'דא פארשידענע נגיעות, פארשידענע שוחד, פארשידענע פרומע חשבונות צו פארקערטע חשבונות, אלע מיני חשבונות וואס זיי זענען. אויף הפך הוו מתונים בדין, זיי זענען הפך די איידיע וואס זאגט, זעץ זיך אוועק, לאמיר, ס'איז דא א סדר וויאזוי מ'דארף עס טון, מ'דארף זען צו ס'איז דא עדים, מ'דארף זען צו ס'איז טאקע אזוי, מ'דארף וחקרת היטב, דאס איז א מורא'דיגע א מורא'דיגע לשון, א מורא'דיגע פסוק, מ'דארף צדק צדק תרדוף, ס'איז נישט גענוג איינמאל צדק, זוך נאך, אויב ס'איז דא ערגעץ נאך א, אפשר איז דא, אזוי ווי די גמרא זאגט, אפשר איז דא נאך עפעס עפעס א בית דין, עפעס אין די נעקסטע שטאט, ס'איז דא א גרעסערע תלמיד חכם וואס ער קען קלארער מאכן די דין, גיי לך אחר די בית דין, זאלסטו גיין לאחר בית דין יפה. דאס הייסט, אין אנדערע ווערטער, לאמיר צוריק, ס'וואלט געווען אזוי מער פשט, אויב מ'גייט עס צוריק צו וואס אונז ווילן עס, וואס אונז ווילן עס נעמען. ס'איז א גרויסע, זייער א גרויסע יסוד, זייער א יסוד וואס אליינס קען מען נעמען אויף פארשידענע וועגן, וואס זאגט אז מ'דארף געבן פאר יעדע זאך צייט, מ'דארף געבן מתונים בדין, ס'איז די כמעט, אזוי ווי מ'קען זאגן נתינת זמן איז אליינס די אזוי ווי א כלי פאר דעם. פארשטייט זיך די צייט איז נישט, אמאל איינער שלעפט סתם אויס די צייט און ער פארשטייט נישט גארנישט, אבער מען דארף קענען וויסן און געבן צייט, געבן ספעיס, געבן צייט פאר די צווייטע צד, געבן צייט צו מברר זיין ודרשת וחקרת היטב, חוקר זיין, מאכן שבע חקירות ושבע דרישות, גארנישט זאל נישט זיין גלייך, גארנישט זאל נישט זיין, אנדערע ווערטער, וואס ס'זעט אויס אויף די סורפעס, וואס ס'זעט אויס גלייך, די ערשטע מחשבה ראשונה, די השקפה ראשונה וואס מען האט איז אלעמאל איין זאך אלעמאל, דער דארף מען הרג'ענען, דער דארף מען, דער איז גערעכט, דער איז נישט גערעכט. און ווי מער טיפער, ווי מער ריכטיג, ווי מער צדק צדק תרדוף, ווי מער ריכטיג מען זוכט די צדק, אדער אין אנדערע ווערטער, ווי מער ריכטיג מען זוכט די אמת, ווי מער ריכטיג מען זוכט א נחמה, דארף מען וויסן אז דאס נעמט צייט, דארף מען וויסן אז מען דארף מאכן פלאץ, מען דארף מאכן ספעיס פאר די. העמקה יתירה, פאר די צדק תרדוף תרדוף, פאר די בית דין יפה וואס האט א אנדערע פשט אין די אין די סוגיא אין די פרשה וואס איז געשען ווי ווי דיין ערשטע פשט וואס איז געווען בהשקפה ראשונה, און מ'וועט גיין צו די העכערע בית דין ווען ווען כי יפלא ממך דבר וועסטו גיין צו נאך העכערע בית דין, אנדערע ווערטער, פאר רוב מענטשן האבן קיינמאל נישט געשען די כי יפלא ממך דבר, דאס דארף מען כאפן, ווען מ'האט א קשיא שוין שטייט מען שוין גוט. על פי רוב א מענטש ער לעבט ער טוט און רעד איך פון עבודת השם ער זינדיגט ער טוט מצוות גארנישט מיט זיך ס'איז אלץ גוט ס'איז אלץ אקעי. ווען ס'איז דא אזא מצב וואס ער איז א חורבן וואס ער ווייסט נישט וואס צו טון ער האלט כי יפלא ממך דבר למשפט מ'האלט כי יפלא ממך דבר שטייט מען שוין גוט אנדערע ווערטער אה האט א רגע איך פארשטיי נישט דא וואס טוט זיך איך דארף זוכן א נחמה איך גיי זוכן א נחמה איך גיי זוכן א תירוץ איך גיי גיין צו די נעקסטע בית דין איך גיי זוכן טיפער איך גיי געבן צייט איך גיי מרבה זיין לחקור את העדים איך גיי טוהן פארשידענע חקירות ודרישות, די אלע חקירות ודרישות, זיי געבן פלאץ, זיי זיי זענען פשוט די וועג וויאזוי מען מאכט פלאץ פאר די נחמה, זיי זענען די די זאך וואס מאכט פלאץ פאר נחמה, און באמת וועגן דעם, ס'איז דא אזא פסוק אין, ס'איז נישט אין די וואך די הפטורה, אבער ברגע קטן עזבתיך וברחמים גדולים אקבצך. און מען קען זעהן אזוי אין די סדר פון די הפטורות, און מען פרעגט אזוי ווי א קשיא, ס'איז דא נאר דריי הפטורות פון פון פורענותא, תלת דפורענותא און שבעה דנחמתא, דאס איז א גאנצע זיבן. רבי נתן האט געזאגט אז וועגן פון דאס איז א ראיה אז פאר יעדע ביסל חיזוק אביסל התעוררות אזוי ווי מוסר דארף מען א טאפ, ער האט געזאגט פאר יעדע לעפל התעוררות דארף מען האבן א טאפ חיזוק, פארוואס? ווייל דריי איז דא דריי דנחמתא און זיבן, זיבן, דריי פורענותא זיבן דנחמתא, פאר יעדע ביסל וואס מען שלאגט דארף מען זיבן, זיבן מאל אזויפיל אדער צוויי און א האלב מאל אזויפיל געבן חיזוק, אבער מער טיפער איז די פשט. אז צו חרוב מאכן איז זייער גרינג, אזוי ווי מ'זאגט יעדע יונגל קען חרוב מאכן, יעדע יונגל קען זעהן די סורפעס לעוועל, די די חורבן, די חורבן וואס איז בחיצוניות, די חורבן וואס איז חומות ירושלים השרופות וואס מיר האבן גערעדט, דאס קען יעדע איינער זעהן, דאס איז אזוי ברגע קטן, דאס איז איין איין סעקונד. כדי צו אריינגיין אין די נחמה, כדי צו מאכן פלאץ פאר א נחמה, כדי צו האבן מקום, ספעיס, בנפש, פאר פאר עפעס א זאך וואס הייסט נחמה, דארף מען האבן הוו מתונים בדין, ס'קען נעמען זיבן וואכן און אפשר קוים אנהייבן צו פארשטיין עפעס איין זאך. און אזוי ווי איך רעד, דארף מען פשוט נעמען די די די, ס'איז פשוט א מהלך וויאזוי צו טון עס, וויאזוי עס צו טון. אבער ס'איז נישט נאר א מהלך וויאזוי עס צו טון, אז מען געבט צייט, מען זאגט, עס איז אויך א אמת'דיגע א ריכטיגע זאך, אז א מענטש, אז א מענטש דארף וויסן, הוו מתונים בדין מיינט נישט נאר, אזוי ווי אונז רעדן, עס מיינט נישט נאר אין די סנהדרין אז עס קומט א דין תורה, עס מיינט אויף יעדע זאך, ווען א מענטש ווען ער רעדט ער גייט תשובה טון, אסאך מענטשן האבן שוין, אונז האבן שוין אסאך מאל מחליט געווען, אקעי איך בין א רשע, איך בין א צדיק, אויף דאס גיי האלט איך דערביי, דאס האלט איך נישט דערביי, דאס איז א זאך וואס איך, וואס זאל איך טון, ס'גייט מיך נישט, דאס איז א זאך וואס גייט מיך יא. די אלע זאכן זענען על פי רוב אזוי ווי פחז כמים, זענען על פי רוב א צו שנעלע, צו שנעל געמאכט די דין, צו שנעל געמאכט די החלטה, איך בין שוין מיואש, אקעי, ווי סאך, ווי סאך יארן האסטו זיך געלערנט די סוגיא, ווי סאך יארן, ווי סאך עדים האסטו חוקר ודורש געווען צו מחליט זיין אז דו ביסט מיואש, ווי סאך עדים האסטו חוקר ודורש געווען צו וויסן אז די מהלך גייט נישט גיין, איך מיין אז על פי רוב, און איך זע עס כסדר, סיי אין ווען מען רעדט אין לערנען, סיי ווען מען רעדט אין איידיעס, און סיי אין די זעלבע זאך אין ענינים מעשיים און אלע מיני ענינים, מענטשן מאכן דעסיזשענס אסאך צו שנעל, אסאך צו שנעל האט ער מחליט געווען, אה דאס איז נישט פאר מיך, איך ווייס נישט, ס'דא א גמרא וואס זאגט אז איינער וואס לערנט נישט קיין סימן ברכה בלימודי פינף יאר זאל ער זוכן א צווייטע א צווייטע מקצוע, פינף יאר איז אסאך צייט, אין אנדערע ווערטער, איין טאג האט ער געגאנגען נישט געלונגען, נאך א טאג, א חודש אביסל יא געגאנגען, צוויי חדשים, בקיצור נאך פינף יאר ער פילט אז ס'גייט נישט, דאס איז שוין א שטיק צייט, דאס איז א שטיקל מתינות, אפשר א גאנצע שטיקל צייט. אבער על פי רוב, רוב רוב פון אונזערע שאלות, און באמת די אמת'דיגע שאלות, אויב מ'מוז טראכטן, א מענטש טראכט, וואס וואס א זאך וויל א מענטש באמת'דיג וויסן? ער וויל, א מענטש וויל באמת'דיג וויסן צו ער באלאנגט צו צו די גוד סייד אדער די בעד, באלאנג איך צו גאט אדער באלאנג איך נישט? ווען איך רעד פון אמונה, ווען איך רעד פון בטחון, ווען איך רעד פון די אלע מיני זאכן, איך האלט ביי די זייט, אבער באמת די צד וואס מיין יצר הרע האלט, דאס האלט איך. איך בין עס, אמאל וואס געלונגט מיך איך גיי גוט, דאס איז די גרויסע שאלה אין מעשה ווען מ'זאגט אנכי אנכי מנחמכם, וואס ס'מיינט צו זאגן איז, און מ'קען לייענען די נביא ער זאגט עס בפירוש, זיסקייט דו באלאנגסט פאר מיך, און ער זאגט און אזוי זאגט די מדרש, מי את ותראי מי אנוש ווער ביסטו, מיטאמאל ס'הייסט כאילו כאילו די כנסת ישראל מיטאמאל פילט איך איך מיט די אייבערשטער, מ'האט שוין גערעדט עזבני השם און און בכלל אונז, די קשיא איז דאך נישט אויף די אייבערשטער, די קשיא איז אויף אונז, אונז זענען דאך געגאנגען אין גלות, אונז זענען אזוי ווי אונז זענען. זאגט ער, זאגט דער נביא, איך פארשטיי נישט, דו האסט האסט שוין פארגעסן אז דו ביסט דער וואס האט געזאגט אנכי השם אלקיך, האסט שוין פארגעסן אז דו ביסט דער צו וועם מ'האט געזאגט די אלע גוטע הבטחות, ער דרש'ט אויף א פסוק דא, תשכח השם את, איך געדענק נישט וועלכע פסוק פונקטליך, אבער דאס זאגט דאס זאגט די מדרש דארט. כאילו, האסט שוין אזוי שטארק פארגעסן און די גאנצע די ערשטע די גאנצע ערשטע פאר פסוקים די ערשטע דרשה פון די הפטורה זאגט אנכי אנכי ינחמכם קום אהער דו באלאנגסט יא צו מיך און דו באלאנגסט יא צו מיך און אביסל מתינות אנכי איינמאל ס'נישט געווען גענוג וועט מען זאגן אנכי נאכאמאל טראכט אריין נאך אביסל וועסטו זען אז אז ס'באלאנגט יא דארט. און מיד ותיראו מאנוש מיטאמאל האסטו מורא פון זיך אליינס יא פון מאנוש פון מאנוש ימות פון זיך אליינס פון די גוים פון די יצר הרע פון די אלע זאכן דארפסט דיך דערמאנען אז די אז די אנכי אנכי די פלאץ ווי דו באלאנגסט אמת'דיג איז אסאך פאר דעם און אסאך נאך דעם עס וועט חרוב ווערן אסאך ווי ער זאגט די גאנצע וועלט וועט חרוב ווערן פאר דארפסט קענען לייענען די פסוק ווען די פסוק זאגט שמים עס שטייט אויך נישט אין די וואך. יא די וועלט די וועלט וועט חרוב ווערן די לעצטע וואך די וועלט וועט חרוב ווערן און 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 וחסדי עמך לא ימוש יא אנדערע ווערטער וואס ער זאגט איז עפעס א מורא'דיגע זאך די גאנצע וועלט קען חרוב ווערן פאר די אמת וואס אונז רעדן וועגן גייט גייט נתבטל ווערן דאס די אין ישעי' הנביא זייער אסאך מאריך זייער אסאך דוגמאות זייער אסאך המחשות זייער אסאך משלים פאר די פאר די נקודה. און יעצט דארף מען גיין צו נאך איין נאך איין וועג פון דאס זאגן, נאך איין מער מהות'דיגע וועג, מער א ריכטיגע וועג פון דאס זאגן, די מער מער טיפע וועג פון דאס זאגן איז אביסל לאמיר זאגן אזוי, שופטים ושוטרים תתן לך, א מענטש דארף געבן פאר זיך שופטים ושוטרים. אין אנדערע ווערטער, ווער איז דיין שופט? שטייט א פסוק אויך אין ישעיה, השם שופטינו, השם מחוקקינו, השם אלקינו יושיענו. דער אמת'דיגער שופט, א מענטש דארף מאכן פאר זיך א שופט, אין אנדערע ווערטער, שום תשים עליך מלך, זאגן אונז על פי על פי דרש מיינט עס די אייבערשטער, לייג אויף זיך א מלך, לייג אויף זיך א שופט. לייג אויף זיך א גאט. איז די לייגן א גאט איז נישט קיין זאך וואס מען טוט שנעל, אזוי ווי אפילו מינוי שופטים איז אויך דא אזוי ווי א מתינו בדין, זיי נישט בוחר די ערשטע שופט וואס דו טרעפסט, זיי מאך זיכער אז ס'איז דיינים הגונים דיינים מומחים. אנדערע ווערטער, ווען אונז זאגן די אייבערשטער, אונז באלאנגט צו די אייבערשטער, אדער אין אנדערע ווערטער קען אונז זאגן, דאס וואס איז געשען, אלעס וואס איז געשען, ס'איז געווען ברצון השם, אלעס וואס איז געשען, ס'איז געווען בהשגחה, ס'איז געווען אזוי האט עס געדארפט זיין, נישט דא וואס, נישט דא וואס זיך צו פילן שלעכט, נישט דא וואס זיך צו פילן צעבראכן, ס'נישט דא וואס צו זוכן פראבלעמען, ס'איז אזוי אזוי האט עס געדארפט זיין, און ס'איז טאקע געווען ריכטיג אזוי, און ס'איז ריכטיג, ס'גייט זיין ריכטיג אזוי. דאס הייסט מ'האט געמאכט די אייבערשטער דיין שופט, השם שופטינו, די אייבערשטער איז דיין דיין דזשאדזש, דיין דיין דער וואס איז מחליט וואס מ'זאל טון, יא, דאס איז דאך טייטש א שופט. יעצט די זאך אליינס. די פלאץ ווי ס'איז שורה, דארף מען זען אזוי, די פלאץ ווי די אייבערשטער איז שורה, און עטליסט איינע פון די פלעצער ווי די אייבערשטער איז שורה, איינע פון די פלעצער ווי די אייבערשטער איז שורה, איז אין די מתינות, אין די מתון מתון ארבע מאות זוז שויא, אין די סארט קאם, אין די לופט, אין די ספעיס וואס אונז זאגן, מען דארף וויסן ווי די ווי מאכט א הל' פאר די זאכן וואס מען טוט, נאך די זאכן וואס מען טוט, דאס הייסט נישט נישט די היפך פון מתינו בדין, די חיפזון, דאס הייסט א פחז כמים איז. אז ס'איז נישטא קיין, ס'איז נישטא קיין צייט, ס'איז נישטא קיין ספעיס צווישן די זאך, צווישן די זאכן, ס'איז זייער אסאך וועגן פון זאגן, ס'הייסט קודם כל האט נישט געטראכט, נישט אריינגעטראכט פארדעם, און אריינטראכטן ריכטיג, אריינטראכטן אנדערע ווערטער, ווען אונז זאגן אריינטראכטן נישט נאר געבן צייט צו אריינטראכטן, ווען אונז זאגן אריינטראכטן באמת, לאזן פלאץ צווישן די זאך וואס דו האסט געטון און דיך, דאס איז דאס איז די טייטש. ווען אונז רעדן פון אמונה, למשל, און דאס איז א זאך וואס איך וויל זאגן און אפשר איז עס שווער צו זאגן. ווען אונז רעדן פון די גאנצע זאך פון אמונה, די גאנצע זאך פון נחמה, אונז זאגן, די אייבערשטער זאגט, ס'איז געווען מיט מיך די אלע זאכן, יא, און ווי ער זאגט, ממרים הייתם עם השם, יא, ס'איז געווען מיט מיט די אייבערשטער די אלע חטאים וואס האסט געזינדיגט, די אלע חורבנות וואס איז געווען, איך בין געווען מיט דיך, מה לי פוני עם השם, איך בין דא מיט דיך אין גלות, אין אשור, אין מצרים, אין די אלע פלעצער, ס'זעט טאקע נישט אויס אזוי, אבער איך בין דא, אני הוא המדבר הנני, איך בין דא. די זאך, ווי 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 זאגט וויאזוי זאגט זיך די זאך, וואס מיינט עס? מ'דארף עס נישט זאגן בגסות, מ'דארף עס קענען נישט מסתכל זיין בלב גס. אנדערע ווערטער, ווען איינער זאגט, אלע שלעכטע זאכן וואס איך האב געטון, ס'איז נישט געווען מיך, ס'איז געווען דער אייבערשטער. דאס איז א שווערע שלעכטע סענטענס. פארוואס איז עס א שלעכטע סענטענס? ווייל האסט יעצט געזאגט איך האב עס געטון. איך האב געטון מיט די אייבערשטער געטון גייט נישט צוזאמען אין די זעלבע אין די זעלבע סענטענס. איי וועסטו וועלן גיין פארקערט, איך האב גארנישט, איך טו גארנישט, איך האב נישט קיין בחירות, אלעס מיט די אייבערשטער איז געטון, די אייבערשטער האט אלעס געפירט. דאס איז אויך נישט נישט ריכטיג, פארוואס איז עס נישט ריכטיג? ווייל אפשר איז עס ריכטיג בסוף, אפשר איז עס ריכטיג מיט אין א בירדס איי וויו, אין א גאדס איי וויו פון די וועלט איז עס אפשר ריכטיג, אבער אונז לעבן דאך אין א וועלט ווי אונז טוען זאכן, אונז לעבן דאך אין א וועלט ווי און מען דארף מאכן טשויסעס, א מענטש שטייט נישט גייט זיך שטעלן, איך גיי איך גיי תשובה טון, איך גיי לערנען מער, איך גיי דאווענען מער, איך גיי ארבעטן מער, וואס עס גייט נאר זיין, ער מאכט א טשויס, און ער האט זיך מתבונן, און ער האט זיך מתבונן געווען, ער האט געזען אז עס גייט נישט, טוט נישט ריכטיג, און ער גייט יעצט אנהייבן צו טון ריכטיג. קומט די, קומט די אמונה צו אים, קומט די נחמה צו אים און זאגט, ניין, וואס דארפסט נישט גארנישט טון, די אייבערשטער איז שוין מיט דיך, אלעס איז שוין גוט. דאס איז נישט ריכטיג פשוט ווייל ס'איז שקר, איך נישט אריינגיין צו די איידיע וואס דו זאגסט איז אמת, ווייל מ'דארף מ'דארף וויסן צו די זאך וואס דו זאגסט איז באמת, צו די וועג וואס דו זאגסט עס קען מאכן סענס. און ווען מ'זאגט עס אין א חיפזון, ווען מ'זאגט עס אין א אין אן ספעיס, הייסט וואס איך טו אז די אייבערשטער האט געטון און וואס איך טו איז נישט וואס די אייבערשטער האט געטון, איז עס קיינמאל נישט ריכטיג. מ'קען נישט מ'קען נישט נישט מבטל זיין ביידע קיין איינע פון די צדדים, מ'קען נישט זאגן איך האב עס געטון און די אייבערשטער האט עס געטון, מ'קען נישט זאגן איך האב עס נישט געטון און די אייבערשטער האט עס געטון. נאר וואס וואס קען מען זאגן? וואס איז די פשוט'ע וועג וואס איך קען זאגן וואס איך פרוביר צו טראכטן? וואס מען קען זאגן איז אז ס'איז דא ס'איז דא ספעיס צווישן מיך און ס'איז דא לופט ס'איז דא ספעיס צווישן מיך און די זאך. אין אנדערע ווערטער, ס'איז דא התבוננות, ס'איז דא מתינות, ס'איז דא צייט, ס'איז דא מתונים בדין. וואס איך מיין צו זאגן איז, אזוי ווי די גמרא זאגט, די גמרא זאגט א מענטש, וואס וויל א מענטש טון ווען ער וויל ווערן קלוג, אדער די זעלבע זאך ווען ער וויל מערן, ער וויל ווערן רייך, מה יעשה אדם ויחכם, זאגט די גמרא, וואס זאלסטו טון, דו ווילסט ווערן קלוג, גיי אין ישיבה, דו ווילסט ווערן רייך, גיי גיי אין ביזנעס, זייער פשוט, ס'איז זיכער אזוי דארף מען טון, קיינער איז נאכנישט געווארן רייך, ס'איז געפאלן א פון הימל, וויפיל בטחון ער האט געהאט, קיינער איז נאכנישט געפאלן פון הימל געלט, כמעט קיינער נישט, און קיינער איז נישט אריינגעפאלן אין הימל אין זיין קאפ נאלעדזש אן ער זאל גיין אין ישיבה. פרעגט די גמרא וואס הייסט אסאך רבים עשו כן ולא אסאך מענטשן האבן שוין אזוי געטון ולא עלתה בידם, נאר וואס? זאל ער דאס טון און ער זאל דאווענען, ער זאל האבן בטחון, ער זאל האבן אמונה. אין אנדערע ווערטער, א מענטש דארף קענען טון זאכן אבער נישט אנהאלטן צו זיי אינגאנצן, ס'זאל זיין אזוי ווי מתינות, ס'זאל זיין אזוי ווי א צייט אדער א פלאץ צווישן אים און די זאך. איך ווייס איך טו, איך טו וואס איך האב צו טון, אבער איך בין נישט פארקויפט פאר דעם, איך בין נישט סטאק פאר דעם, איך בין נישט. איך בין נישט איינס מיט די זאך וואס איך טו, פארוואס? ווייל ס'דא אביסל לופט צווישן מיך און ווי, און אין די לופט ליגט גאט, אין די לופט, ווייל אלעמאל וואלט איך געקענט זיין אנדערש, אלעמאל וואלט איך געקענט אויסקומען צו א צווייטע מסקנא, אלעמאל איז דאך דא עפעס א אנדערע איידעם, עפעס א אנדערע צד ערגעץ. און דאס וואס איך טו עס יא, וואס עס טוט זיך יא, אין די ענד אוו די דעי, נישט אמת'דיג איך טו עס, נישט נישט אינגאנצן, איך טו עס אבער אזוי, איך האלט עס לוס, איך האלט עס לוסלי טו איך עס. און דאס, די משל, די סימן אויף דעם איז זייער פשוט, אויב ס'געלונגט נישט, דער ערשטער מענטש וואס ער האט אינגאנצן זיך גענומען צו די זאך, איז נישטא קיין מתינות צווישן אים און די זאך, ביי אים איז עס איז עס א גרויסע צרה, ער האט זיך פילט ער פילט זיך צעבראכן, אז עס איז נישט געלונגען מיין מיין פלאן. אבער דער וואס האט געטון, ער האט טאקע געטון, ער האט געמיינט ערנסט אז ס'גייט געלונגען די ביזנעס, עס איז נישט געלונגען, ווייסט ער, בסדר, ס'איז נישט אים וואס איז חרוב געווארן, ס'איז נישט זיין פלאן איז חרוב געווארן, דאס, די אייבערשטער האט טאקע נישט געוואלט ס'זאל געשען, עס איז טאקע נישט געשען. און די זעלבע זאך איז אין אלע גוטע זאכן וואס אונז טוען, אלע גוטע זאכן וואס אונז טוען, זייער אסאך צופיל זאכן זענען מחליט, איך זאג זענען מחליט צו שנעל וואס איז די אמת, וואס איז די וואס איז די דין, מען האט מחליט געווען קובע געווען די דין צו שנעל, און מען האט נישט געלאזט פלאץ פאר גאט, מען האט נישט געלאזט פלאץ, און פלאץ אזוי ווי איך זאג ס'מיינט טאקע כפשוטו פלאץ, למשל א מענטש וויל אנקומען צו א געוויסע מדריגה, וויל אויפטון עפעס א געוויסע זאך, און א געווענטליך די סדר הדברים איז ער הייבט אן און ער לאזט זיך נאך, נאכדעם דערמאנט ער זיך נאכאמאל וכו' און נאכאמאל און נאכאמאל, און ס'ווערט א גרויסע פראסטרעישאן פון דעם. און וואס איז די גרויסע פראסטרעישאן? די פראסטרעישאן איז, איך פרוביר דאך, איך האב דאך שוין פרובירט אזויפיל מאל, אויב וועסטו קענען גיין מיט די פארקערטע וועג, אזוי ווי תכלית המנוחה, תכלית האמונה, זאגן, דארפסט גארנישט טון, לייג דיך ארויף אויפן קאוטש, דארפסט גארנישט טון, הייסט אלעס. און דעמאלט טוט ער טאקע גארנישט. און וואס איז די זאך וואס איך זאג? די זאך וואס איך זאג איז, מען קען טון אלעס, נאר מיט אביסל מתינות, אביסל רואיגער, און ס'איז אפשר למעשה אביסל אביסל רואיגער, אנדערע ווערטער, גיי מאך ביזנעס, אבער היט שבת, איין אדער א שעה פאר שבת, אויב מען זאגט, אביסל רואיגער, אביסל מיט מער מתינות ווי וואלסט עס געטון פארדעם. און די מתינות איז אין ביידע, אין ביידע זייטן, איך וויל זאגן א טייטש, און אונז ענדיגן די הפטורה, כי לא בחפזון תצאו ובמנוסה לא תלכו, אין אנדערע ווערטער, נישט אזוי ווי די גלות מצרים, וואס איז געווען אין מצרים און אשור וואס מ'איז ארויסגעגאנגען בחיפזון, דאס הייסט עפעס א געוויסע א געוויסע דחיפה, א געוויסע לחץ, מ'דארף ארויסלויפן, מ'איז סטאק דא. נאר וואס? כי הולך לפניכם ה' ומאספכם מאלהי ישראל, וואס איז די טייטש? טייטש איז אזוי, פאר דיר גייט גייט די אייבערשטער, און אין בעק פון דיך מאספכם איז טייטש אזוי ווי דן, מאסף לכל המחנות, גייט פון אונטן און נעמט הייבט אויף די שטיקלעך וואס זענען צובראכן איז אויך די אייבערשטער. וואס די טייטש פון דעם, די ווארט פון דעם איז, אין אונזער, אין אונזער עבודה איז די טייטש, די אייבערשטער דארף, א מענטש דארף קענען זען מלפניו ומלאחריו, אזוי ווי די עמוד ענן, פאר דיך און נאך דיך איז דא, איז דא גאט. פאר דיך איז די טייטש, פאר איך טו עפעס, פאר איך האב עפעס געטון, איז איך דארף, איך דארף טאקע אביסל מיך ארויסשטופן, איך דארף זיך עפעס א שכל, עפעס א סברה, עפעס א סיבה פארוואס איך טו עס. איך טו עס נישט פאר גארנישט, איך טו עס, ס'איז נישט געשען פון זיך אליינס. אבער. ס'דא א גוטע וועג דאס צו טון און די שלעכטע וועג דאס צו טון. די שלעכטע וועג איז די וועג פון מצרים, די וועג פון צמצום, די וועג פון איך מוז דאס טון ווייל איך מוז עס טון. זאגט ער, זאגט ער ניין, הולך לפניכם השם, קענסט גיין רואיג, פארוואס? ווייל די אייבערשטער גייט, דאס איז ממש א פיקטשער וואס מ'קען האבן, די אייבערשטער גייט פאר דיך, דאס הייסט, דו גייסט ענדיגן שס, אבער די אייבערשטער האט שוין געענדיגט שס פאר דיך, די אייבערשטער גייט דיך פאראויס, ממילא. קענסט גיין לויט וויפיל טריט ער נעמט דיך, אזויפיל טריט וועסטו נעמען, אזוי אזוי ווייט וועסטו גיין, מ'דארף נישט לויפן, מ'דארף נישט לויפן אין ערגעץ נישט, נישט ברוחניות נישט בגשמיות, ווייל ס'איז אלעמאל דא צייט, ס'איז אלעמאל דא הוה מתינו מיט דעם, ס'איז אלעמאל דא צייט כאילו צייט בפועל ממש, און אויך צייט אין די מופשט'דיגע מושג פון צייט, ס'איז דא ספעיס צווישן וואס דו טוסט און וואס און וואס געשעהט, און די ספעיס איז כאילו וואס אונז זאגן די אייבערשטער פירט אין די ענד, ירבה בסחורה ירבה בישיבה, אבער זאל וויסן אז די אייבערשטער טוט עס. און די זעלבע זאך איז דאס הייסט פאר מען טוט א זאך, און פאר מען טוט א זאך, די אייבערשטער איז פאר דיך, מיינט נישט מען זאל נישט טון, ס'מיינט אז ס'זאל זיין פאר דיך, לאז, אין אנדערע ווערטער, לאז די אייבערשטער פאראויס גיין פאר דיך, לויף נישט פאר אים, יא. און די זעלבע זאך איז מאספכם להיסט, מאספכם איז די טייטש, איך האב שוין געטון, איך האב שוין א גאנצע זמן געלערנט, א גאנצע זמן געארבעט, געטון אלע מיני זאכן, יעצט איך קוק צוריק, איך דריי זיך ארויס און איך זע, איך האב איבערגעלאזט א באנטש פון פעקלעך, א באנטש פון אבידות, אזוי ווי מען זאגט מאסף לכל המחנות, האט איבערגעלאזט א באנטש פון שטיקלעך, דא איז עפעס נישט געווען ריכטיג, און דארט איז עפעס נישט געווען ריכטיג, און עס קומט די סוף צו סוף פון די יאר, מען מאכט אזוי ווי אזא געוויסע מאסף, מען קומט צוריק אויף די גאנצע יאר, ס'איז חודש אלול, די זאך איז נישט געווען גוט, יענץ איז נישט געווען גוט, און עס ווייטער דא אזוי ווי א מצרים, כאילו מצרים נוסע אחריהם, יא? מאספכם איז ווער מצרים, מצרים גייט כאפן די אלע זאכן וואס דו האסט פארלוירן, דארפסט שנעל לויפן, און איך ווייס פיקסן, גיי שנעל אויפהייבן, שיקן שלוחים זאל אויפהייבן תשובה טון, זאגט זאגט מען ניין קענסט גיין רואיג, פארוואס קענסטו גיין רואיג? ווייל ס'איז דא א גאט מאחרינו, ס'איז דא א מאספכם אלהי ישראל, דער אייבערשטער וועט אויפפיקן די אלע שטיקלעך, אין אנדערע ווערטער, דו האסט דו האסט געטון וואס דו האסט צו טון, אבער די אלע שטיקלעך וואס זענען איבערגעבליבן, די אלע אבידות, די אייבערשטער איז זיי מאסף, די אייבערשטער די אייבערשטער איז אויך די ספעיס נאכדעם, די די סיי די לפני שלפני המעשה און סיי שלאחר המעשה, און ביידע פון ביידע זייטן פון יעדע זאך וואס אונז טוען, פון ביידע זייטן פון אונזער לעבן איז דא גאט, ס'איז דאך די פאקט, יא, פאר אונז זענען געבוירן איז געווען גאט, נאכדעם וואס אונז גייען שטארבן איז דא גאט, און מ'קען יעדע זאך וואס אונז טוען, מ'שטייט אויף אינדערפרי זאגט מען מודה אני לפניך, מ'גייט שלאפן ביינאכט זאגט מען שמע ישראל, אין אנדערע ווערטער. דאס איז באמת, איך מיין אז דאס איז די פשוט'סטע וועג, אפשר איז דא טיפערע זאכן וויאזוי מען פארענטפערט די סתירה, אבער די פשוט'סטע וועג, ווען מען פרעגט אזויווי א קשיא, איך דארף האבן בטחון אבער איך דארף טון השתדלות, נישט קיין חילוק צו מען רעדט פון וואס מען רעדט, ס'איז אלעמאל אזויווי א סתירה, און די תירוץ איז, עס איז נישט קיין סתירה, פארוואס איז עס נישט קיין סתירה? ווייל די גאנצע בטחון, די גאנצע השתדלות, אין אנדערע ווערטער, די גאנצע זאך וואס דו טוסט, ליגט אין, פון ביידע זייטן ליגט עס אין גאט. דער אייבערשטער גייט פאר דיר, ביסט אויפגעשטאנען אינדערפרי, האסט געדאווענט שחרית, האסט געזאגט מודה אני, האסט געזאגט, דער אייבערשטער פירט עס, איך, יעצט גיי איך טון וואס איך מיין אז איך דארף טון, אבער ווייל איך האב די אייבערשטער פאר דעם, אין צייט און אין און אין מושג נפשי און אפשר אפילו אין פלאץ, כ'בין געגאנגען אין בית מדרש צו וואס עס זאל נאר זיין, איז עס, איז עס, געבט עס א מקום באמת פאר די אייבערשטער זיך אריינצומישן, געבט א מקום אויב אין די מיטן מודה אני וועסטו כאפן אז אפשר דארף איך עס טאקע נישט טון, אפשר דארף איך טון אנדערש. וועסטו טון אנדערש. דער וואס ער גייט בין בחיפזון האט נישט קיין צייט צו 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 פיקסן זאכן, האט נישט קיין, דער ער איז די אמת'דיג דער וואס האט נישט קיין צייט תשובה טון, ער איז די אמת'דיג דער וואס האט נישט קיין מתינו בדין וואס ער האט קיינמאל נישט קיין קיין נחמה, קיינמאל נישט קיין קיין זמן נחמה. די זעלבע זאך נאכדעם, און גייט שלאפן ביינאכט, איך וויל זאגן די חילוק פון די בעל בטחון, די בעל, די זעלבע זאך אין עבודת השם, און די בעל און די בעל נישט בטחון איז נישט וואס זיי טוען ביי דורך די טאג, דורך די טאג דארף ביידע ארבעטן, אדער ביידע טוען וואס זיי דארף צו טון, נישט קיין חילוק, יעדער איינער דארף ארבעטן, יעדער איינער דארף טון עפעס. דער חילוק איז ביינאכט, ס'דא איינער וואס זאגט איך בין דאך נישט קיין בעל בטחון, פארוואס בין איך נישט קיין בעל בטחון, והא ראיה איך ארבעט דאך, ממילא ביינאכט איך גיי שלאפן דארף איך אויך זיך זארגן פאר מיין פאר מיין פאר מיין ביזנעס, ווייל איך בין דאך נישט דער בעל בטחון, ווייל איך בין א בעל בטחון וואלט איך גארנישט געטון, דאס איז ווער ס'האלט אז ס'איז א סתירה, ווען אונז זאגן אז ס'נישט קיין סתירה, ס'דארף נאר זיין פלאץ צווישן די ארבעט און די און דיך. ביינאכט זענען ביידע די זעלבע, ביינאכט שלאפט דער דער בעל השתדלות אסאך השתדלות, ווייל ס'איז אזוי אויסגעקומען, פונקט אזוי רואיג, פונקט אזויפיל מנוחה ווי דער וואס יעצט ארבעט מען דאך סייווי נישט, יעצט דארף איך זיך זארגן, ניין, מ'וועט זיך ווען זיך דארפן זארגן, וועט מען זיך שטעלן א צייט זיך צו זארגן, און דאס וועט אויך זיין אזוי ווי א זאך מיט פלאץ, די זעלבע זאכן אין עבודת השם און אלעס, אונז האבן גערעדט פון דעם אפשר אפאר אופנים פארשידענע אנדערע מאל, און ווען א מענטש טוט זאכן אזוי בדרך מעשה, בדרך איך מאך א פלאץ, מען דארף מאכן א חשבון הנפש, און דאס זאגט אמאל, מיינט נישט אז איך דארף זיך יעצט זארגן אויף מיך, איך דארף נעמען א האלבע שעה, מען זיך אוועק זעצן, זען וואס ס'קומט אויס, אויב ס'וועט נישט אויסקומען, פרובירן נאכאמאל נעקסטע וואך, דאס איז דאס איז די, דאס הייסט כי הולך לפניכם השם, פאר דיך גייט גייט די אייבערשטער, מאספכם להיסט, וואס איז אינמיטן? אינמיטן איז דיך, אבער די דיך, נישט אזא גרויסע זיך מיטאמאל, ווייל ס'איז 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 ענדעד, פון ביידע זייטן איז דא איז דא גאט, פון ביידע זייטן איז דא א מתינות, פון ביידע זייטן איז דא הולך לפניכם השם ומאספכם אלקי ישראל.